اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана йоьалгӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث الرابع, доьалгӀа долуш долу хьадис, عن أبي عبد الرحمن عبد الله ибн МасӀудах ду, رضي الله عنه, Дела реза хуьлийла цунна, قال, ибн МасӀуда аьлла-кх: حدثنا, тхуна дийцира, رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано, وهو, АллахӀан элча, الصادق المصدوق, الصادق, ша бакълуьйш верг ву иза шен маттехула, المصدوق, наха ша бакъвеш верг ву иза. Цо дийцина-кх: إن أحدكم, шух хӀора а, يجمع خلقه, АллахӀ Дала шу кхоллар гулдо, кхечу кепара аьлча, АллахӀ Дала шух хӀора а кепе валаво, куьце валаво, في بطن أمه, шен ненан кийрахь, 40 يوما, 40 дийнахь, نطفة, тӀадаман куьцехь. И бохург ду, АллахӀ Дала дуьххьара адам кхуллучу хана чохь тӀадам хуьлу, ثم, цул тӀаьхьа, يكون, оцу тӀадамах, علقة, детта долу цӀий хуьлу-кх, مثل ذلك, иштта 40 дийнахь. ثم يكون, цул тӀаьхьа оцу Ӏалакъатах, детта долу цӀий дуй цунах, مضغة, цкъа кхаллала жижиг дакъа хуьлу цунах, цкъа кхаллала жижиг кхузахь хуьлу цунах, مثل ذلك, иштта 40 дийнахь. Тахана лууш дерг хӀун ду аьлча, дуьххьара АллахӀ Дала адам кхуллуш хана чохь дуьххьара тӀадам хуьлу цунах, дуьххьара хьалхалера 40 дийнахь. Цул тӀаьхьа 40-гӀа долчу 40 дийнахь детта долу цӀий хуьлу цунах, цул тӀаьхьа кхозлагӀа долчу 40 дийнахь цкъа кхаллала жижиг кхузахь хуьлу цунах. ثم, цул тӀаьхьа, يرسل الملك, АллахӀ Дала малик догӀуьйту, فينفخ فيه الروح, оцу малико АллахӀан пурбанца оцу адаман чу са хоьцу-кх. فيؤمر, АллахӀ Дала омра до оцу малике, بأربع كلمات, диъ хӀума дӀаязде олий. بكتب رزقه, оцу адамо дуьнен чохь дуур долуш долу цуьнан ерриге рицкъ дӀаязде, وأجله, оцу адамо дуьнен чохь йоккхур йолу ерриге хан дӀаязде цуьнан, وعمله, оцу адамо дуьнен чохь лелор долу хӀума суй, уьш дӀаязде, وشقي أو سعيد, и адам декъала хир долуш ду я декъаза дер долуш ду, иза а дӀаязде олий, омра до АллахӀ Дала малике. Цул тӀаьхьа, فوالذي لا إله غيره, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца чӀагӀо ма йо ша боху. ХӀара чӀагӀо йинарг кхузахь, хӀара дуй бинарг, хӀара Делан элча ву, عليه الصلاة والسلام, я хӀара хьадис дийцина волуш ву Ибн МасӀуд ву аьлла, кхузахь Ӏеламнах хилаф бевлла. Делахь гӀолехь дерг а, нийсохь дерг а, кхузахь хӀара дуй бинарг, чӀагӀо йинарг АллахӀан элча ву. АллахӀан элчано боху, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца чӀагӀо ма йо ша боху. Кхузахь АллахӀан элчано чӀагӀо яр, и чӀагӀо хӀунда дина аьлча, хӀокхула тӀаьхьа тӀедогӀуш долу къамел дуй, иза коьрта хиларна а, иштта тидам тӀебахийта безаш хиларна а чӀагӀо йина цо. Цул тӀаьхьа, إن أحدكم, шух цхьамма, ليعمل بعمل أهل الجنة, ялсамане боьдучу нехан Ӏамалах Ӏамал йо цо, حتى ما يكون بينه وبينها, оцу Ӏамал еш волчунний, оцу ялсаманин юккъахь, إلا ذراع, цхьа дол бен меттиг ца юьсуш. И бохург ду, дол нохчийн маттахь куьйган пӀелгаш тӀера дӀа саттош йолу гола юй, цига кхаччалц йолчух цхьа дол олу. И цхьа дол бен меттиг ца юьсуш ялсамане ваха. Иштта Ӏамал йо цо, فيسبق عليه الكتاب, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хила яздинарг цунна тӀехь тола а толий, хьалха а долий, فيعمل بعمل أهل النار, жоьжахати боьдуш болчу нехан Ӏамалах Ӏамал йо цо, فيدخلها, тӀаккха и жоьжахати чу а воьду боху. Цул тӀаьхьа, وإن أحدكم, шух цхьамма, ليعمل بعمل أهل النار, жоьжахати боьдуш болчу нехан Ӏамалах Ӏамал йо, حتى ما يكون بينه وبينها, Ӏамал еш волчунний оцу жоьжахатин юкъахь, إلا ذراع, цхьа дол бен меттиг ца юьсуш боху. Кхузахь жоьжахати боьдучу нехан Ӏамал хӀун ю, иза къа ду-кх, къа латтар ду-кх иза. فيسبق عليه الكتاب, цул тӀаьхьа оцу стагана тӀехь АллахӀ Дала хила яздинарг хьалха а долий, فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Цул тӀаьхьа ялсамани боьдучу нехан Ӏамалах Ӏамал а йой цо, ялсамани воьду иза. رواه البخاري ومسلم. Хьадис Бухарис дийцина, иштта Муслимас дийцина. ХӀокху хьадисехь тӀаьххьара вай дӀадешнарг, ялсамани боьдучу нехах волуш, цул тӀаьхьа иза жоьжахати воьду аьлларг, иштта жоьжахати воьдучу нехах волуш, ялсамани воьду аьлча лууш дерг хӀун ду аьлча, доцца аьлча хьовсалаш. Хьалхарчохь, масалан, бусулба стаг ву, Ӏамал еш ву иза, АллахӀна муьтӀахь ву иза, дерриге а шен дахар Ӏамал еш дӀахьуш ву иза, делахь а, валар тӀекхачале хьалха цхьа къа а дужий цуьнгара, я дин чуьра ара а волий иза, ислам дине ара волуш волу цхьа муьлхха болх бужий цуьнах, цуьнгара, иштта дин чуьра ара волий, ерриге дика Ӏамал дӀайолу цуьнан. Цул тӀаьхьа иза жоьжахати воьду. Амма шозлагӀчохь лууш дерг хӀун ду, ялсамани жоьжахати боьдучу нехах волуш, тӀаккха къинош летош ву иза, Дела цхьаъ веш вац иза, и санна волуш стаг, ша валале хьалха, тӀаккха бусулба дине а вогӀий, ша керста волуш хенахь мел дина долуш долу вон хӀума дӀа а долий, ялсамани воьду бохург ду иза. ТӀаккха и санна хӀуманаш хуьлуш ду вайна, вайна тӀехь хӀун ду, бусулбачу нахана тӀехь важиб ду доӀанаш дар, тӀаккха шен чаккхе а, шен валар хаздар дехар, тӀаккха шен дог ислам дин тӀехь чӀагӀдар дехар важиб ду хӀора бусулба стагана тӀехь. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.